Tuan-tuan dan puan-puan, kita akan menyambung kembali perkongsian kita. Pada bulan yang lalu kita berbicara tentang hikmah di sebalik musibah. Sampai nombor berapa dia ingat? Dia ingat nomor 4 ke nomor 5, nomor 6 sekarang. Sekarang 6, sekarang 7. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innal hamdalillah alladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh khaliluhu wa habibuhu ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi wastanna ila sunnatihi ila yaumiddin wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbi yassir wa la tu'assir, Allahumma rabbi tammim bil khair. Rabbi adkhilna mudkhala sidqin wa akhrijna makhraja sidq waj'alna min ladunka sultanan nasira. Amma ba'd. Muslimin, muslimat, tuan-tuan dan puan-puan jamaah Masjid Al-Falah yang dirahmati Allah. Alhamdulillah. Pertamanya mari kita memanjatkan rasa puji dan syukur kita kehadirat Allah, dan mudah-mudahan salawat dan salamnya tetap terlimpahkan pada junjungan baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah mengajarkan jalan hidup kita semuanya minad dalalah ilal hidayah wa minadz zulumati ilan nur. Tuan-tuan dan puan-puan, kita akan menyambung kembali perkongsian kita. Pada bulan yang lalu kita berbicara tentang hikmah di sebalik musibah. Sampai nomor berapa dia ingat? Dia ingat nomor 4 ke nomor 5, nomor 6 sekarang. Sekarang 6, sekarang 7. Baik. Sekarang kita sambung 30 hikmah kenapa Allah mendatangkan musibah. Hikmah yang ketujuh, Allah mendatangkan musibah kepada kita. Hikmahnya adalah untuk mengangkat martabat dan derajat manusia pada kedudukan yang lebih mulia di sisi Allah. Artinya begini, bahasa yang mudah kita faham. Hikmah yang ketujuh ini, musibah ini anggap ia adalah final exam untuk kita naik pada peringkat yang lebih tinggi. Contoh, mungkin di mata Allah kita ini anak sekolah rendah, walaupun umur 50-60 tahun. Allah nak naikkan tuan-tuan menjadi anak sekolah menengah. Sebelum Allah angkat kita menjadi anak sekolah menengah, diberinya final exam namanya UPSR. Anggap musibah ini UPSR-nya di dalam kehidupan kita. Mungkin di mata Allah kita baru anak tingkatan 3. Allah layak menaikkan kita menjadi anak tingkatan 4. Sebelum kita dinaikkan tingkatan oleh Allah, diberinya final exam yang namanya PT3. Begitulah kita hidup. Jadi jangan kita menganggap musibah ini adalah satu tekanan. Jangan kita anggap musibah ini adalah satu bebanan. Jangan kita anggap musibah ini satu benda yang menyusahkan hidup. Betul namanya musibah, definisi awal musibah. Musibah ini benda yang kita tak nak.
Tapi dari apa yang kita tak nak, mungkin ada kebaikan yang Allah nak. Kenapa? Karena tidak semua benda yang kita mau Allah suka, dan tak semuanya benda yang kita tak suka Allah tak mau. Mungkin ia adalah terbalik. Itu hikmah kita ditimpa musibah yang ketujuh. Ulangi, hikmah yang ketujuh, Allah menimpakan musibah. Hikmahnya adalah untuk mengangkat martabat dan derajat manusia pada kedudukan yang lebih mulia, yang lebih tinggi di sisi Allah. Allah nak muliakan kita, tapi dimuliakannya kita oleh Allah, diberinya kita sedikit musibah. Disebut dalam suratul Baqarah 155. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Dan pasti aku akan menimpakan sedikit musibah kepada kaumku. Tuh. Apa dia? Al-khawf. Allah akan berikan kita sedikit ujian. Apa dia? Rasa takut. Dalam keadaan COVID-19, Allah uji tuan-tuan sedikit rasa takut. Ya. Dan ketakutan itu mungkin ada yang sudah berlaku dalam keadaan pandemik sekarang nih. Berapa ramai saudara kita yang kena buang kerja. Berapa ramai saudara kita yang gajinya jadi dipotong. Berapa ramai saudara kita yang akhirnya kerjanya ditutup. Apa? Al-khawf. Yang kedua, ujian Allah untuk menaikkan taraf kita. Yang kedua, Allah uji kita sedikit rasa lapar. Tapi rasa-rasa orang Malaysia walaupun dalam keadaan begini, mungkin kita ni taklah seteruk mungkin negara-negara Islam yang miskin. Yang ketiga aneh, wa naqsim minal amwal, Allah uji kita sedikit kekurangan harta. Tuan-tuan ada duit, mungkin tak cukup. Nih, yang keempat, ujian sakit dan penyakit. Nih, yang kita sekarang berlaku. Tuh. Yang kelima, ujian kekayaan, ujian kemewahan. Ini semua ujian ini kalau kita lulus mengatasinya, kita lulus menghadapinya, Allah akan angkat kita, Allah akan naikkan taraf kita yang lebih tinggi di dalam kehidupan kita. Mungkin kita tak rasa apa, tapi mungkin itulah hikmah kenapa Allah mendatangkan musibah kepada kita. Mari tuan-tuan, jangan kita anggap musibah ini adalah bebanan, anggap ia adalah hikmah. Kenapa? Li'annal hikmata dolatul mu'min. Hikmah adalah mutiara yang hilang yang ada pada orang yang beriman. Itu hikmah yang ketujuh. Yang ke-8. Apakah hikmah kenapa Allah mendatangkan musibah? Ini yang paling penting. Allah mendatangkan musibah, hikmah yang ke-8 adalah untuk menguji tahap kesabaran manusia dalam menjalani hidup. Ulangi. Allah menimpakan musibah kepada kita, hikmah yang ke-8 untuk menguji tahap kesabaran manusia dalam menjalani hidup. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat, ukuran sabar, standar sabar ada 3. 3 ukuran sabar. Yang pertama, yang kali pertama terjadi. Yang baru pertama terjadi. Selama ini tuan-tuan tak pernah jadi benda ini, musibah ini. Itu yang kali pertama. Maka disitulah standar musibah yang tuan-tuan hadapi dalam hidup. Yang kedua, yang besar terjadinya, yang berat terjadinya, itu ukuran musibah yang kedua.
Dan yang ketiga, yang jarang-jarang terjadinya. Ulangi, ukuran musibah ini tiga. Sebenarnya kalau Allah timpakan musibah, yang standarnya yang mana? Tiga saja. Yang kali pertama tak pernah jadi dalam hidup tuan-tuan. Itulah seumur-umur tuan-tuan tak berlaku. Hari itu terjadi peristiwa musibah yang selama hidup tuan-tuan, puan-puan tak pernah jadi. Itulah ukuran sabar. Yang kedua, yang berat, yang besar terjadinya. Tuh, di situ ukuran sabar kita. Dan yang ketiga, yang jarang-jarang terjadinya. Ini ukuran musibah yang ketiga. Nah, dari tiga ukuran musibah, maka kita akan diberikan tiga penilaian musibah. Penilaian musibah yang tuan-tuan hadapi ada tiga. Sabar, kurang sabar, tak sabar. Dalam musibah yang tuan-tuan hadapi ini, tiga penilaian. Adakah kita ini jenis yang sabar dalam menghadapi musibah? Atau kita ini jenis yang kurang sabar ketika menghadapi musibah? Atau kita ini jenis, na'udzubillah, yang memang tak sabar langsung dalam menghadapi musibah? Tiga. Itu penilaian dalam kita menghadapi musibah. Baik. Musibah yang bagaimana yang tuan-tuan wajib hadapi? Musibah apa yang tuan-tuan wajib menanganinya? Tuh. Sabar dalam berapa? 10 jenis. Tuh. Tadi penilaian, ya, sabar ini tiga. Sabar, kurang sabar, tak sabar. Penilaian sabar ada 10. 10 sabar yang wajib tuan-tuan hadapi. Nanti tiga lah tadi lah. Dari 10 jenis sabar ni, kita ni yang mana? Sabar ke? Kurang sabar ke? Tak sabar. Orang pada kata sabo, kurang sabo, tak sabo. Sabar yang bagaimana? Yang pertama, sabar ketika ditimpa musibah. Nih, yang tuan-tuan kita bincang pagi ini. Itu standard yang pertama. Tuan-tuan akan diuji oleh Allah sabar ketika musibah datang melanda. Tiga jawabannya. Adakah musibah yang ditimpakan Allah, sabarkah kita? Kurang sabarkah kita? Atau kita ni hilang sabar dalam hidup kita? Semua tiga saja. Sabar dalam musibah. Yang kedua, sabar dalam ibadah. Tuan-tuan boleh datang ke masjid sebab tuan-tuan ada sabar. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Nampak? Minta tolong kamu kepada Allah dengan sabar dan solat. Orang solat ada sabar, orang sabar boleh solat. Orang tak sabar tak boleh solat, orang tak solat malah tak ada sabar. Kenapa? Dalam ibadah kepada Allah ada yang namanya hidayah. Hidayah hanya milik Allah, bukan milik manusia. Tuan-tuan boleh datang ke sini, maknanya sabar yang Allah berikan pada tuan-tuan standard. Tak sabar, alah payah-payah datang ke masjid pagi-pagi buta, sedap sembahyang di rumah, lepas sembahyang terus tidur lagi. Kurang sabar. Payah bangun, tak payah bangun lah, cuti ni semua, solat pun cuti lah. Itu tak sabar. Nampak tak nampak? Di situ ukuran. So kalau tuan-tuan dapat melaksanakan ibadah solat 5 waktu ke masjid, maknanya Allah Allah beri kesabaran yang paling maksimum. Sabar dalam ibadah. Tuh. Yang ketiga,
sabar dalam nikmat. Allah bagi tuan-tuan banyak nikmat dalam hidup. Betulkah nikmat yang Allah berikan tuan-tuan gunakan dengan yang baik? Atau tuan-tuan menyalahgunakan nikmat Allah? Atau tuan-tuan menghilangkan nikmat Allah? Sabar dalam nikmat. Hati-hati, ekonomi kita tengah begini. Bagi yang ada duit, hati-hati. Sabar. Ya mungkin kita nak beli, kita nak belanja. Sabar dulu. Sabar dalam nikmat. Yang keempat, sabar dalam maksiat. Menjauhkan dosa, menjauhkan maksiat, perlu ada sabar. Orang yang biasa ketagih, tuan-tuan tak akan mungkin mampu menghilangkan ketagihan benda-benda negatif kalau tuan-tuan tak ada kesabaran. Memang payah. Tanyalah orang yang biasa semua. Tuan-tuan tak percaya? Tanya orang yang biasa ni. Kalau tuan-tuan biasa panggil jin, sejak muda pula tu panggil jin. Oh, sehari sekotak 20 kali panggil jin tu. Jin kan makan asap, kita pula makan asap. Adik-beradik jin lah itu tu. Ada sini adik-beradik jin, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan biasa buat macam ni, suruh berhenti. Bang, jangan bang, haram, dosa. Kau jangan cakap kau nak ni ke, kau nak ni ni. Nampak? Kenapa? Sebab kurang sabar. Orang biasa macam ni, boleh ke? Tak boleh. Dengan sabar boleh. Orang biasa macam ni, boleh ke? Tak boleh. Dengan sabar. Semua perbuatan dosa, maksiat dan kemungkaran akan dapat tuan-tuan, puan-puan elakkan kalau tuan-tuan, puan-puan ada sabar. Sabar dalam mengelakkan perbuatan dosa, maksiat, kemungkaran. Sabar dalam maksiat. Yang kelima, sabar yang bagaimana Allah berikan? Yang kelima, sabar dalam bekerja. Kalau tuan-tuan duduk Subang Jaya, kerja KKL, ana yakin tuan-tuan akan menghadapi jam Isnin sampai Jumaat kalau tuan-tuan pandu kereta. 2-3 ribu punya pasal, tuan-tuan sanggup meredah jam. Kenapa? Sebab tuan-tuan nak kerja, sabar. Orang kerja ni kena sabar. Nampak? Balik tuan-tuan dari pejabat, nak bacuk lagi ke USJ ni, usia 9, jam lagi, sabar. Kerja tuan-tuan di pejabat banyak, sabar. Bos marah, sabar. Kenapa? Sabar dalam bekerja. Tak sabar tak jadi kerja gitu, tuan-tuan. Semua kerja yang tuan-tuan lakukan pasti akan diuji oleh Allah kesabaran. 5. Yang keenam, sabar dalam bergaul. Sabar dalam bermasyarakat. Bergaul dengan orang, bermasyarakat dengan orang, perlu sabar. Masyarakat kecil sajalah, keluarga. Kalau tuan-tuan, anak ramai, adik-beradik ramai, ana yakin tuan-tuan akan menghadapi situasi sabar dalam bergaul dengan orang. Dengan adik-beradik kita pun kadang-kadang sabar. Ada jenis adik-beradik kita, ada jenis masa kita ni suka jual sate. Cucuk, kipas, bakau. Habis tuan-tuan. Itu yang jadi terbakau tu. Asal masuk gurunya, bendera, tak katam, dah jadi gaduh pula dalam media sosial tu. Kenapa? Sabar. Bergaul dengan orang, bermasyarakat, bersosialisasi, berkomunikasi dengan orang, wajib ada sabar. Tak sabar, kita takkan ada kawan, tuan-tuan. Sabar dalam bergaul. Yang keenam. Yang ketujuh, sabar dalam hidup yang tuan-tuan wajib menghadapinya. Yang ketujuh, sabar dalam belajar. Tuan-tuan cek. Anda cek betul tuan-tuan. Kalau tuan-tuan sabar sampai akhir, sampai ustaz berdoa, tuan-tuan masih berdoa. Tuan-tuan hilang sabar di tengah jalan, pasti tuan-tuan akan balik. Garanti tuan-tuan. Kenapa? Tuan-tuan kurang sabar dalam belajar.
Betul ke tak betul? Ada yang sabarnya tak ke solat aja. Solat sabar. Time belajar, dia tak sabar. Tak boleh Ustaz. Macam mana Ustaz? Assalamualaikum aja. Imam habis doa saja. Cabut balik. Balik. Kenapa? Tak ketu aja sabarnya. Dan tuan-tuan akan diuji oleh lagi nanti. Belum habis ceramah, tuan-tuan mungkin akan balik. Padahal di rumah tak ada ajar apapun. Sambung tidur ya tuan. Tapi disitulah belajar perlu ada. Kata Imam Syafi'i, ala la tanalul ilma illa bisittatin. Kata Imam Syafi'i, kamu tidak akan mendapat ilmu yang kamu pelajari melainkan 6 modal utama dalam mencarinya. Nak dapat ilmu yang barakah, kata Imam Syafi'i, ada 6 syarat yang tuan-tuan wajib untuk mempersiapkan diri. Yang pertama, zakain, otak. Belajar pakai otak, jangan pakai lutut. Tuh, belajar pakai lutut tak dapatlah ilmu. Tuh, satu, zakain. Yang kedua, wahirsin, semangat, kemahuan yang tinggi, kemahuan yang kuat. Tak ada semangat, habis. Orang belajar kan ada kemauan. Tuan-tuan tengok, Anda pergi Uzbek, Anda perhati dalam perjalanan tu, ya Allah, Imam Bukhari, contohlah Imam Bukhari, ya, celik mata umur 10 tahun. Umur sampai 55. Imam Bukhari dalam belajar, ya, dia punya ekstrim, punya cuaca tuan-tuan. Anak kadang menung, ya Allah, orang zaman dulu punyalah semangat belajar. Meredah panasnya terik matahari dengan gurun pastinya, meredah sejuk yang melampaunya tuan. Imam Syafi'i lagi hanya nak mentashihkan dan mensahihkan satu hadis, Imam Syafi'i sanggup pergi balik 3 bulan. Nampak? Kita dah tulis dah, okey, hari ini ustaz ini, hari ini ustaz ini. Kenapa ilmu agama kita ni jadi hina? Kenapa ilmu agama jadi? Sebab orang Islam belum minat belajar. Nampak? 3. Zakat. Yang ketiga, wastibarin, kesabaran. Oh, sabar dalam belajar. Zakain, wahirsin, wastibarin. Otak, kemahuan, kesabaran. Tuh, sabar dalam belajar. Anda pernah sebut dengan tuan-tuan, Anda pijak bumi Malaysia tuan-tuan, hari keempat duit hilang. Sampai hari ini tak tahu duit pergi mana tuan-tuan. 1,500 US dollar. Sampai hari ini duit tak tahu pergi mana. Yang pasti orang ambil lah, itu aja. Tak tahulah orang tu pergi mana dah yang ambil tu. Tapi sabar. Allah uji, datang ke Malaysia, hari keempat duit hilang. Menung kan tuan-tuan. Tapi asbab kesabaran yang ada, Allah pertemukan dengan hamba Allah. Bukan kawan, bukan saudara. Sanggup bagi Anda duit belanja untuk belajar tuan-tuan. Sampai habis. 1 sen Anda belajar di Universiti Melaya tuan-tuan. Hamba Allah inilah yang menaja Anda punya belajar. Bukan kawan, bukan saudara. Bahkan sampai hari ini, setiap hari Selasa malam Rabu, Anda bagi ceramah dalam Klub Golf Tropicana. Dia tinggal di situ. Itulah ayah angkat Anda tuan-tuan. Pertemuan sekali, tapi Allah gerakkan hati, bukan hati. Nak sabar dalam belajar. Yang ke-7. Tuh. Yaitu pasal dalam belajar, dia ada 5 peringkat. Peringkat belajar ni 5. Menuntut ilmu ada 5 peringkat. Yang pertama, aliman. Tuntut ilmu sampai alim. Ada orang yang sebab belajarnya, dia jadi alim. Yang kedua, au muta'alliman. Belajarlah kamu sampai ke mati. Kita belajar tak pernah habis. 2.
Kalau tuan-tuan tak nak belajar, yang ketiga, au mustami'an, jadilah orang yang rajin mendengar ilmu. Pagi ini ana nilai rata-rata yang duduk ni 90% yang ketiga. Alim, belajar, mendengar. Belajar ni syaratnya ada ini, ada ini. Ini belajar. Tuan-tuan, tak ada ini, tak ada ini. Itu maknanya mendengar. Tak apa, tak apa. Peringkat tuan-tuan tak mendengar. Bolehlah daripada langsung tak dengar. Iya. So, belajar ni orang zaman dulu lain. Orang zaman dulu belajar, tok guru tak bawa kitab. Sebab tok gurunya sudah alim. Anak muridnya bawa kitab. Sebab anak murid dulu-dulu ni belum alim. Zaman sekarang ni tok gurunya bawa kitab, anak muridnya tua kita sebab anak muridnya lebih alim. Boleh faham, tuan-tuan? Tak faham juga tak tahu dah, tuan-tuan. Au mustami'an, jadi orang yang rajin mendengar ilmu. Yang keempat, au muhibban, jadilah kamu orang cinta ilmu, orang yang cinta orang berilmu. Saya ni pagi ni tahu ada ustaz dia, tapi ini ada hal mustahak ni yang ada tinggal. Rugi hari ini tak dapat dengar sebab ada hal mustahak. Mana tuan-tuan ada kecintaan pada ilmu? Itu yang keempat. Wala takun khamisan, jangan jadi orang yang kelima, fatahlak, rosak kamu. Alim kamu tidak, belajar pun tak mau, suruh dengar pun benci. Tuh gambarnya. Maka rosak kamu dalam hidup. Allah ajarkan tuan-tuan, ini konsep dalam pembelajaran kehidupan kita. Zakain wa ihsin wasibar. Yang keempat, wa bulghatin, ongkos, biaya. Orang belajar pasti akan keluar biaya. Mudah sekolah tadika saja tuan-tuan, paling tidak pun 300 ke atas lah tuan-tuan. Iya, tuan-tuan anak sekolah tadika, cucu ke tadika, berapa tanya dengan tadika ni? Paling minim lah itu 300 tuan-tuan. Mana apa? Nak belajar tadika, budak main-main aja pun 300 lebih tuan-tuan. Tuition, sekolah semua. Tuition satu pelajaran RM50 tuan-tuan. Nampak? Mari. Wa bulghatin. Yang kelima, wa irsyadi ustazin, minta keberkatan guru, minta tunjuk ajar guru. Ngaji ni kena bagus, ada orang ustaz. Apa ustaz? YouTube berjuta ustaz. Lain. Ya tuan-tuan, ilmu berkat tak dapat. Berkat ilmu kena ada namanya talaki, kena ada namanya musyafahah. Kena ada dalam majlis, barulah berkat. Orang Ustaz kan, berapa Ustaz? Ada teknologi Ustaz, ada teknologi, berapa nak beri Ustaz? Gunalah tekanlah sama Ustaz Aziz, tekanlah Ustaz Abdul Somad, tekan aja lah. Beratus beribu untuk tambahan bolehlah, tapi nak keberkatan mesti kena duduk sama-sama, halaqah namanya, majlis ilmu namanya, disitulah namanya keberkatan. Wa irsyadu ustazin. Yang keenam, wa tuli zamanin, seumur hidup, sepanjang masa. Hadis yang biasa tuan-tuan dengar, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, tuntut ilmu sejak dari buayan sampai ke liang kubur. Tidak ada istilah nak tua-tua ni nak ngaji apa lagi Ustaz, dah RTM dah Ustaz. Allahu Akbar. Ini bukan bab RTM. Selagi ada hidup, selagi ada hayat, kewajiban menuntut ilmu tetap perlu tuan-tuan lakukan.
Mari tuan-tuan. Kalau Islam kita nak dimartabatkan oleh Allah, orang Islam mesti memartabatkan ilmu, sabar dalam belajar. Yang ketujuh. Yang ke-8, sabar dalam mengajar, sabar dalam mendidik. Mengajar orang, mendidik orang ni kena sabar. Cikgu, kalau di sini ada cikgu, darjah 1 ke darjah 2 ke, cikgu tadika ke, kalau ada di belakang. Masya Allah, sabarnya cikgu-cikgu ni. Anak kalau ngajar budak tadika, memang jam otak tu nombor tak keluar habis. Otak jam dulu tu kan. Maknanya apa? Anak ingat lagi masa anak. Ini cerita 4 tahun yang lalu lah. Satu anak nak belajar main-main aja 4 tahun kan. So isteri tarik, cancel lah jadual pagi ni. Ada apa? Tak adalah, ini anak hari pertama sekolah. Jumlah kurang-kurang tahulah tempatnya di mana. So anak pun cancel lah jadual. Bawalah anak pergi tadika tu. Masuk ke dia, menjerit sana. Sudahlah umur 4 tahun, apa dia tahu? Kalau tengok, menitik air mata tu tak? Isteri perasan, kenapa awak menangis? Apa yang sedihnya? Tak adalah sedih. Kemudian tengok, ya Allah, sabarnya cikgu-cikgu mendidik budak-budak umur 4-5 tahun itu. Maknanya apa? Mendidik manusia ni kena sabar. Nampak? Yang ke-7, yang ke-8, yang ke-9. Nih, yang anak hadapi sekarang ni. Sabar dalam berdakwah. Sabar dalam menasihati. Berdakwah kepada manusia. Mengajak kebaikan manusia. Perlu ada kesabaran. 24 tahun anak berdakwah, tuan-tuan. Macam-macam ada. Anak dah lalui semua ni, tuan-tuan. Betul. Anda ingat, anak mengajar di Al-Falah ni 16 tahun. Asalnya seminggu 2 kali itu kan. Anda mengajar di Al-Falah ni, tafsirat mana lah, tafsirat anda ni 16 ke 17 tahun. Tahun ni tahun ke 17 tahun. 17 tahun ada di situ kan. Mana apa? Berdakwah, menasihati orang. Nabi berdakwah 15 kali ujian pembunuhan. Nabi diuji oleh Allah, dibunuh 15 kali dalam menyampaikan dakwah di Mekah, di Madinah. Sabar dalam berdakwah. Itu asal dihina orang, dicaci orang, biasa. Hasan Al-Banna, tokoh Ikhwanul Muslimin. Apa beliau kata? Ad-da'watu fannatun wal masyaqqatu 'alaiha jihadun. Dakwah ini hanya seni mengajak manusia, cara mengajak manusia, metod mengajak manusia. Sedangkan ujian orang berdakwah, kepayahan orang berdakwah, itulah jihad yang sebenar dalam berdakwah. Itulah pengorbanan orang berdakwah. Anda sedar, tuan-tuan. Anda dalam berdakwah, tuan-tuan, 9 kali accident. Sepanjang 24 tahun, 9 kali accident, tuan-tuan. Nampak? Tuh, sabar dalam berdakwah. Lampu padam pernah, meja masuk ke bilik lagi pernah, disuruh turun pernah. Kena gam tu jangan tanyalah. Tuan-tuan tahu lah penceramah macam ni, ya, tuan. Tak adalah power-power apa pun, tapi itulah ujian. Anda sedar, dalam berdakwah perlu ada kesabaran. Sabar dalam berdakwah. Dan yang ke-10, maksimum sabar dalam berjihad di jalan Allah. Sabar dalam berjuang melawan musuh-musuh Allah. Sabar menegakkan kebenaran, menghapuskan kezaliman. Berjihad di jalan Allah, menegakkan kebenaran, menghapuskan kezaliman, wajib ada sabar. Bagaimana sabarnya saudara kita di Palestin? Bagaimana sabar saudara kita di Syria, bagaimana saudara Islam kita di Rohingya. Mereka sabar dalam menegakkan kebenaran. Perjuangan belum pernah ada selesai. 10 jenis sabar.
satu al-kartu tuan-tuan, puan-puan, mari. Maka Allah mendatangkan musibah, hikmahnya adalah untuk menguji kesabaran. Sekarang ya, kelebihan sabar dalam hidup. Baik. Orang yang bersabar, Allah akan berikan pada tuan-tuan kelebihan di dalam menjalani hidup. Mari kita bincang apa kelebihan orang sabar. Baik. Orang yang bersabar akan diberikan oleh Allah banyak kelebihan. Ya. Yang pertama, orang yang bersabar, kelebihan yang pertama, ya, orang bersabar akan diberikan oleh Allah, ya, pahala yang tidak terhingga, pahala yang tidak terbatas. Itu yang pertama. Orang bersabar akan diberikan pahala Allah yang tidak ada batas. Baik, itu yang pertama. Nah, yang kedua, ya, orang yang bersabar, yang kedua, akan diampunkan dosa-dosa masa yang lalu. Sabar tuan-tuan, Allah padam dosa kita. Dua. Yang ketiga, ya, orang yang bersabar tuh akan mendapatkan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah nak sayang tuan-tuan, sabarlah dalam menjalani kehidupan dengan kelemahan dan kekurangan kita. Orang yang bersabar akan dicintai Allah. Yang keempat, orang yang bersabar akan memudahkan urusan dalam menjalani kehidupan. Urusan kita lebih mudah kalau tuan-tuan sabar dalam menjalani hidup. Kadang-kadang urusan kita tak selesai semua. Orang yang berurusannya, orang bermasalahnya kurang sabar. Maknanya kalau tuan-tuan nak menyelesaikan urusan, orang yang bersabar akan memudahkan urusan hidup. Contohlah tuan-tuan pergi apa semua. Tuh. Nak buat satu kerja lah, pergilah pejabat mana-mana ke semua. Sabarlah. Tengok datang orang punya, balik. Tak selesai. Tuan-tuan ada masalah harta, adik-beradik kita. Sabar. Urusan hidup lebih mudah kalau tuan-tuan ada kesabaran. Yang kelima, orang yang sabar akan menurunkan rahmat Allah. Tuh. Orang sabar, rahmat Allah akan turun mencurah-curah. Kenapa kita tidak dirahmati oleh Allah? Sebab mungkin hidup kita tidak dijalaninya dengan kesabaran. Orang sabar akan menurunkan rahmat Allah. Yang keenam, orang yang bersabar, kelebihan yang bersabar. Orang sabar akan disayangi oleh sesama manusia. Orang akan suka dengan kita. Orang akan sayang kita. Orang akan cinta kita. Kalau tuan-tuan sabar dalam hidup. Tak apa. Tapi kalau tuan jenis angin punya kuat, topan punya badai, memang kawan pun beda. Malalah dia ni kaki melenting semua. Memang kaki gaduh semua. Tak payahlah. Itu satu tuan. Kalau tuan jarang berkawan, orang tak suka berkawan, mungkin satu di antara faktornya tuan-tuan dalam hidup, tuan-tuan kadang-kadang sabar dalam bergaul. Maka orang yang sabar, apa kelebihannya? Ramai orang yang suka dengan kita, ramai orang yang sayang kita. Nampak? Orang yang sabar akan disayangi oleh sesama manusia. Yang ketujuh, orang yang bersabar, ya, orang bersabar akan dijauhkan daripada permasalahan hidup.
InsyaAllah asbab sabar yang tuan-tuan hadapi, mudah-mudahan tekanan, bebanan, masalah dalam hidup tuan-tuan akan dijauhkan Allah. Dengan sebab sabar, Allah akan elakkan kita dari bebanan masalah yang akan tuan-tuan tanggung di dalam kehidupan. Orang yang bersabar akan dijauhkan daripada tekanan hidup. Kenapa? Pasal tuan-tuan hidup dah selesa, tuan-tuan kurang sabar, banyak masalah. Bukan pasal banyak masalah, masalahnya tuan-tuan kurang sabar. Masalahnya ibu-ibu kurang sabar. Itu yang jadi datang masalah. Maka orang bersabar akan dielakkan daripada tekanan dan bebanan masalah yang dihadapi dalam hidup. Ini kelebihan yang ke-8. Yang ke-9. Orang yang bersabar. Kelebihan yang ke-9, orang yang bersabar akan mendapatkan pertolongan Allah. Kalau tuan-tuan sabar, Allah sentiasa tolong kita. Macam tadi anda sebut, anda kalau tak sabar tuan-tuan, mungkin pagi ini anda tak jumpa tuan-tuan. Anda ingat lagi masa duit hilang tu tuan-tuan, dan sama lagi. Anda istikharah 4 bulan tuan-tuan. Minta petunjuk, ya Allah, kalau betul lah negara Malaysia ni layak tempat anda belajar, berikan duit, berikan ganti duit yang hilang. Kalau negara Malaysia bukan layak tempat belajar, belikan tiket untuk pulang tanpa harus meninggalkan hutang di negara orang. Ini seorang 4 bulan tuan-tuan, mana Allah bagi tunjuk? Mana bagi tunjuk? Nak nangis pun tak keluar mata, minta tolong kawan-kawan pun tolonglah kawan-kawan kalau ada siapa yang ambil, sebab menompang tuan-tuan. Karena hanya kenal satu orang aja masa itu, anak kenal di Mekah. Masa itu anak pergi haji, tolong jemaah haji itu, satu jadi jemaah haji orang Malaysia. Masa itu habis master dari Beirut tu tuan, tak datang ke sini. Saya kata kalau saya datang Ustaz, teleponlah saya, teleponlah beliau. Tinggal di rumah dia 3 hari, lepas tu diletaklah anak di rumah Tompangan tu, dekat Session 8. Ada 10 orang tu orang Indonesia. Tuh. Tapi lah nama Allah takdirnya macam itu kan. Tapi sebab kesabaran. Tapi sebab sabar, Allah lorongkan jalan, dipertemukan dengan hamba Allah. Subhanallah. Indah sabar itu tuan-tuan. Manis orang sabar itu tuan-tuan. Betul. Mungkin pahit rasa ketika awal benda terjadi kan. Anda tak pernah terjadi tuan. Kalau tak hilang duit RM1, RM2 lah masa itu. Anda masa itu tuan, Anda tak ngerti lagi duit RM1 tuan-tuan. Duit itu belum ditukar lagi. Nampak? Tapi nampak macam mana? Dah jadi kan. Anda menang ya. Tapi asbab kesabaran. Yang ke-9, orang yang bersabar dimatikan Allah mati yang husnul khatimah. Orang yang sabar akan dimatikan Allah matinya tuan-tuan mati yang baik sebab kesabaran. Apa tuan-tuan minta maaf, tuan-tuan ada yang ada sakit, ada penyakit, sabar, tak apa. Mudah-mudahan sakit dan penyakit, kalau asbab sakit penyakit Allah matikan tuan-tuan puan-puan, matinya orang yang sabar ketika menghadapi musibah sakit penyakit, Allah akan berikan tuan-tuan husnul khatimah. Yang ke-10, orang yang bersabar, kelebihan yang ke-10 akan diringankan hisabnya. Orang yang bersabar akan diringankan hisabnya nanti pada hari kiamat. Proses akhirat ada 9 proses. 9 proses, 9 checkpoint dalam bahasa muda. Checkpoint yang akan tuan-tuan lalui, insya Allah akan lebih ringan, akan lebih mudah kalau tuan-tuan ketika hidup tuan-tuan ada kesabaran dalam menjalani kehidupan. Orang yang sabar akan dimudahkan urusannya ketika melalui urusan akhirat nanti. Yang ke-11. Yang ke-12. Orang yang bersabar
akan dimasukkan Allah ke dalam syurga dan dijauhkan daripada azab api neraka. Ending sabar. Kena ingat tuan-tuan. Itu pasal kata, apalah, bio je lah. Tak apa. Mengalah bukan berarti kita kalah. Mengalah bukan berarti kita salah. Mengalah sebab kita tak nak berbalah. Mengalah pasal kita nak syurganya Allah. Nampak? Tuh, itulah di antara kelebihan orang yang bersabar. Orang yang bersabar, kelebihannya akan diberikan oleh Allah. Tuh kelebihan. Nah, sekarang cara bersabar. Sabar ni caranya macam mana? Bersabar ada 3 cara. 3 cara sabar. Sabar macam mana? Yang pertama, dengan diam. Tahu tak? Ya. Cara bersabar, diam. Senyap aja diam. Yang kedua, cara sabar. Yang kedua, bercakap baik-baik. Kalau cakap, elo-elo lah. Aku dah cakap dah, engkau banyak kali ni. Engkau ni tak dengar cakap aku. Sabar. Yang ketiga, cara sabar bertindak dengan positif. Kalau nak buat, jangan sampai melulu. 3. Ulangi, bersabar caranya 3. Sama ada kita diam. Kalau nak cakap, cakap elok-elok. Kalau nak berbuat cara yang positif. Ini cara sabar. Bersabar tu diam ya tak. Silakan tuan-tuan cakap, silakan tuan-tuan berbuat. Tapi percakapan dan perbuatan mesti dalam kontrol yang Islam ajarkan. Itu cara sabar. Sabar bukan diam ya. Tuan-tuan, Islam dihina. Sabar, diam aja. Dayus kita tuan-tuan. Tuan-tuan isteri buat dosa, isteri duk lawan suami, tuan-tuan diam saja. Dayus tuan-tuan. Kenapa? Sabar tuan-tuan. Bukan diam. Mesti cakap, mesti berbuat. Terus saja. Itu 3 cara sabar. Mari jalani hidup dengan kesabaran. Karena orang bersabar akan diberikan kelebihan. 12 kelebihan. Maka yang kita bincang, orang yang ditimpa musibah, hikmahnya musibah adalah untuk menguji tahap kesabaran tuan-tuan dan puan-puan dalam menjalani kehidupan. Itu yang keberapa tadi? Yang ke-8. Yang ke-9. Apakah kelebihan sabar? Yang ke-9. Apakah kelebihan musibah hikmahnya? Yang ke-9. Musibah didatangkan Allah, kelebihannya, hikmahnya ya, untuk mengajar manusia lebih tawadu. Hikmah musibah yang ke-9. Untuk mengajar kita ni, jangan sombong. Jangan angkuh, jangan bongkar. Mungkin musibah datang, mungkin kita sombong. Itulah engkau sombong sangat, tu kan jadi. Apa? Tuh. Ialah kadang-kadang manusia kan, namanya manusia. Kadang-kadang ya sedikit kelebihan Allah bagi. Pasal tuan-tuan, belajarlah. Musibah yang datang mengajar kita untuk menjadi orang yang lebih tawaduk dalam hidup. Bahasa yang mudahnya, agar tuan-puan jangan sombong dalam menjalani hidup. Kalau mungkin musibah datang karena keangkuhan kita. Ya. Tuh. Nah, sekarang tawaduk itu apa? Tawaduk itu maknanya merendahkan diri dengan kelebihan diri. Wadu'atu maknanya bawah.
Tuh, tawadhu adalah merendahkan diri dengan kelebihan diri. Bahasa orang putihnya humble. Tuh. Kadang-kadang kita jika ada kelebihan, kadang-kadang manusia ini hilang sikap tawadhu'nya. Yang ada lawannya tawadhu, takabur, membesarkan diri, sombong diri. Orang sombong ini 3. Faktor orang ini sombong 3. Al-mutakabbiru thalatha. Orang sombong 3. Yang pertama, batarul haq, menolak kebenaran. Orang sombong suka tolak kebenaran. Engkau jangan cakap, engkau pun lebih kurang aku juga. Sombong dia, tuan-tuan. Khudhil hikmata min ayyi fain kharja. Ambil kebenaran dari mulut siapapun ia keluar. Tuan-tuan, anak nasihat yang baik. Baginya, engkau anak aku, jangan cakap banyak. Oh, sombong. Ayah macam tu. Sombong mak macam tu. Tuh. Bos, gini-gini. Yang jadi bos yang kau ke aku. Sombong bos. Macam ni, tuan-tuan. Batarul haq, menolak kebenaran. Yang kedua, wa ghamtun nas, suka menghina orang, suka memperlekeh orang, suka memperkecil-kecilkan orang. Sombong. Eleh. Kalau ada eleh tu, itu sombong, tuan-tuan. Tu jeling lain macam eleh. Jadi dari atas kata, itu sombong, tuan-tuan. Apa? Memperkecilkan orang, memperlekehkan orang. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun. Wahai kaum laki-laki, jangan kamu menghina kaum yang lain, karena mungkin kaum yang kamu hina lebih baik daripada kamu yang menghina. Wahai kaum wanita, jangan kamu menghina kaum wanita yang lain. Mungkin wanita yang kamu hina lebih mulia di sisi Allah daripada kamu yang menghina. Tuh gambarannya. 2. Dan yang ketiga, sombong yang ketiga ni, wakibarun nafs, membesar-besarkan diri, membangga-banggakan diri, memuji-muji diri. 3. Jadi namanya orang sombong ni apa? 3. Batarul haq, ghamtun nas, kibarun nafs. Sombong ni yang pertama, batul haq, menolak kebenaran. Yang kedua, menghina sesama manusia. Yang ketiga, memuji-muji diri, membesar-besarkan kehebatan diri. 3. Biasanya orang sombong ni yang bagaimana? Orang sombong ada 10 sebab. Coba tuan-tuan cek. Kalau adalah salah satu 10 ini, mungkin itulah datangnya sombong, tuan-tuan. Orang sombong sebabnya ada 10. Yang pertama, harta. Manusia sombong sebab harta. Qarun yang diabadikan dalam Quran. Qarun sombong sebab duit yang dia miliki, kekayaan yang dia punyai. Qarun asalnya miskin, anak murid kanan Nabi Musa, hafal Taurat. Dikarenakan Allah beri kekayaan, dilawan balik Nabi Musa. Pasal jadi pepatah, tuan-tuan, mana-mana duit dalam tanah dia punya. Tengah cangkul, jumpa jongkong emas, namanya harta. Tuh. Nyelam di laut, jumpa barang emas, angkat ke darat, namanya harta. Wih, banyak duit Qarun ni. Satu dunia dia punya semua. Jadi istilah. Orang sombong karena harta. Jangan kaya kita ni, jadi kita sombong pada orang lain. Yang kedua, orang sombong karena kuasa. Kalau ada tuan-tuan, puan-puan yang ada kuasa, di pejabat tuan-tuan, di tempat kerja tuan-tuan, tuan-tuan kuasa tuan-tuan, dekat tu je tuan-tuan. Oh, punyalah sombong. Engkau anak buah aku, engkau bawa aku ni, engkau jangan cakap banyak. Oh, sombong. Mungkin ada bos yang sombong, nak menjaga kebosan dia tu, tuan-tuan. 2. Yang ketiga, orang sombong karena keturunan. Mungkin di sini ada, minta maaf, yang keturunan Rasulullah.
Mungkin ada di sini yang keturunannya keturunan bangsawan. Bangsawan itu bahasa Jerman, bangsa Tangyawan. Itu bahasa Jerman tuh. Iya, itu namanya bangsawan, bangsa Tangyawan, jenis yang bangun siang itu bangsawan itu. Iya. 3. Yang keempat, orang sombong karena ilmunya, karena pandainya, karena bijaknya, karena cerdiknya. Kadang-kadang orang pandai sombong dengan kepandaian. Ini pasal kadang orang tanya, Ustaz, macam mana Ustaz kalau ceramah keluar nomor banyak? Mana pun tahu. Pasal benda dia bukan ngarang tu, benda dia ada dia ngarang tak boleh tu, ngarang macam mana? Tapi takat tu je, masak-masak, anak salin dia tuan-tuan. Itu kadang anak fikir tuan-tuan, anak mondok ni sejak sekolah rendah. Mondok yang jenis masak sendiri, semua kan, kalau di Indonesia kan dulu macam tu. Tapi yang peliknya tuan-tuan, itu kadang-kadang namanya manusia ni daif. Anak ngapal 10, 20, 30 nombor senang lekat. Tapi masak anak tak boleh tuan-tuan. Bukan tak boleh masak, boleh masak. Tapi sedap tu minta maaf aja tuan-tuan. Atau kadang-kadang pelik. Aku kalau ngapal nombor ingat. Tapi okeylah nak masak tu. Okeylah ini cili sekian, garam sekian, ini sekian. Dimasak gerong. Tak sedap juga tuan-tuan. Tapi kawan tu main campak tung. Engkau masak sedap pula. Maknanya apa? Okeylah, sedar. Mungkin anak punya ilmu ni bukan bidang masak-masak. Komen. Anda tengok komen diburai kereta tuan, tengok boleh pasang balik. Confirm kalau nak burai tu kereta, confirm tak boleh pasang balik tuan-tuan. Kenapa? Siapa si ilmu yang sedikit yang Allah bagi pada tuan-tuan? Ada apa tuan-tuan? Orang sombong karena ilmunya. Kalau tuan-tuan di sini ada yang pakar apa dalam bidang tuan-tuan? Takat tu je tuan-tuan punya bidang. Wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Aku tak bagi ilmu sikit aja. Nampak? Hartanya, kekuasaannya, keturunannya, kepandaiannya. Yang kelima, bodinya. Orang sombong karena body yang cantik, muka yang handsome, muka yang lawa. Itu bukan cantik, perasaan cantik. Bukan handsome, perasaan handsome itu. Itu baru perasaan pun Allah punyalah sombong. Kadang-kadang orang sombong sebab tubuh badannya. Yang keenam, orang sombong sebab umurnya. Orang sombong sebab tuanya. Ni otai-otai mana ni otai. Orang lama. Sudah banyak makan asam garam, tak cari beret makan asam garam tuan-tuan. Kalau orang kampung kalau marah, engkau budak kemarin sore, jangan sekali banyak. Tuh, nih aku ni sudah banyak makan asam. Dulu masa katan, aku yang pegang bobot engkau. Bobot pun disebut juga tuan-tuan. Orang kampung kalau marah macam itu. Kadang-kadang sombong sebab umur kita. Yang ketujuh, orang sombong sebab famousnya. Orang sombong sebab glamournya. Orang sombong sebab terkenalnya. Terkenal, patutlah. Kadang-kadang mungkin di sini ada yang famous, ada yang tuh. Yang ke-8, orang sombong sebab degilnya. Kenapa sombong? Sebab degil tu dia sombong. Orang degil bersombong, orang sombong selalunya degil. Tuan-tuan kalau anak yang degil-degil, dia tak pandang membangun, sombong budak ni. Kenapa sombong? Degil. Yang ke-9, orang sombong sebab jahilnya. Orang sombong sebab bodohnya. Itu pasal pepatah Melayu apa? Bodoh, sombong. Dan yang ke-10, orang sombong sebab ikut-ikutan. Nompang sekaki. Tuh, yang hebatnya orang, yang sombongnya kita, itu sombong tumpang sekaki. Tuh, itu menteri tuh. Tuh, adik dia sebelah jiran rumah aku tuh. Adik menteri aja tuh, dengan menteri tak kenal apa pun.
Kadang-kadang orang sombong 10 sebab. Jadi Allah mendatangkan musibah untuk merendahkan kita punya ego, untuk merendahkan kita punya kesombongan. Itu yang ke-9. Yang ke-10, bulan depan kita sambung jawabannya. Tolong ingatkan anak tuan-tuan. Ya, kita berhenti sampai nomor 9. Ya. Masih ada 21 hikmah lagi. Dalam buku ada, kalau tuan dalam buku ni ada halaman 24-25. Tapi dalam buku yang anak tulis sendiri ni hanya 5 saja. Tak, sebenarnya banyak tapi editnya banyak sangat. Itu kadang-kadang anak marah dengan editor. Dia kata janganlah diedit banyak sangat. Dia kata apa Ustaz? Ini buku umum, bukan buku agama. Sudahlah. So royalty dah dibayar, tak boleh cakap apa. Tapi nasib baiklah nomor tu dalam kepala ada lagi tuan. Kalau tidak, ikut aja dalam buku ni. Dalam buku ada halaman 24-25. Tapi dalam buku ni hanya 5 hikmah saja. Yang sebenarnya ada 30 hikmah. Dipotong tu tuan, separuh lebih tu tuan. Tak boleh cakap apa. Ya, baik. Ada soalan sampai sini? Ada pertanyaan? Ibu-ibu jauh sangat pula. Baik, so tak apalah. Nah, jadi kalau tidak ada soalan, itu saja dululah tuan-tuan. Ya, faham tak faham, buat faham sudahlah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وعلى آله وصحبه أجمعين يا رب العالمين. حمدا حامدين حمدا شاكرين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الله بشمسك. اللهم يا دافع البلاء ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والربا والزنا والفتن والمحن والمرض والشدائد ما ظهر منها وبطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر البلدان المسلمين عامة. بسم الله الشافي بسم الله الكافي بسم الله المعافي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.